Бзиара шәымаз, ателехәаԥшцәа, ихыркәшоуп «Амчыбжь», ираамҭоуп ҳтәылаҿ имҩаԥысуаз ажәабжьқәа рыхҳәаахьаҵара. Аефир аҿы адырраҭара «Амчыбжь», сара уи амҩаԥгаҩ Асмаҭ Гәниаԥҳа. Ҳдырраҭараҿы еснагь ҳҽазаҳшәоит еиуеиԥшым аекспертцәа рааԥхьара, имҩаԥысуа ахҭыс хадақәа ахҳәаа рзура, анализ рзыҟаҵара. Уахатәи ҳҭыжьымҭаҿ ишәыдаагалоит. Аҳәса жәларбжьаратәи рымшныҳәа, март 8, азгәарҭеит Аԥсны. Атәыла ахада Бадра Гәынба ари амшныҳәа рыдиныҳәалеит. Амчыбжь ахҭыс хадақәа ааркьаҿны. Ишьақәырӷәӷәоуп аҳәынҭқарратә программа 2026 шықәса ақыҭанхамҩа аҿиаразы. Инарҭбаан ақыҭанхамҩа аминистр иҿцәажәараҿы. Анаплакҩы Диана Габниаԥҳа илызкуп ҳанҵамҭақәа руак. Абарҭ егьырҭ ажәабжьқәа ишәыдаагалоит ҳдырраҭараҿы. Даҽаџьара ииашәымган. Адунеи аҳәынҭқаррақәа жәпакы рҟнеиԥш ҳтәылаҿы иазгәарҭоит аҳәса жәларбжьаратәи рымшныҳәа, март 8. Аԥсны иқәынхо аҳәса ари амшныҳәа рыдиныҳәалеит атәыла ахада Бадра Гәынба. Ҳаҭыр зқәу аҳәса, гәык-ԥсыкала ишәыдысныҳәалоит жәларбжьаратәи аҳәса рымш, март 8. Аԥсны ахаангьы аԥҳәыс ҷыдала ҳаҭыр лықәын, лара лакәын ахәышҭаара змырӡоз, аҭаацәара еидызкылоз. Иахьатәи аныҳәамш лымкаала ирыдысныҳәаларц сҭахуп Аԥсны ахьчаҩцәа зааӡаз анацәа. Шәара шәоуп зыԥсадгьыл ахьчара зхы иамеигӡаз ҳаибашьцәа ирылазааӡаз аԥсадгьыл абзиабара. Исҭахуп лымкаала срыдныҳәаларц иара убас Аџьынџьтәылатә еибашьра аамҭазы зашьцәа ирыдгаланы иеибашьуаз аҳәса. Иҭабуп ҳаԥсадгьыл ахьчараз иаашәырԥшыз агәымшәаразы. Ҳаамҭазы аҳәса акрызҵазкуа аҭыԥ ааныркылоит Аԥсны аҳәынҭқарра аргылараҿы. Шәара қәҿиарала аус жәуеит аҵарадырра азҵаарақәа, агәабзиарахьчара, акультура, аҭҵаарадырра уҳәа ахырхарҭақәа зегьы рыҟны. Напхгара рышәҭоит аҳәынҭқарратә усбарҭақәа. Акыр иаԥсоу аҳәса, гәык-ԥсыкала ишәзеиӷьасшьоит агәабзиара, агәамч, анасыԥ. Ишәыгымзааит ааԥынра иацу аԥшӡара, агәеизҳара, агәыцқьара. Ҽаанбзиала шәнеиааит. Иара убасгьы Жәларбжьаратәи аҳәса рымш азы адныҳәаларақәа ҟарҵеит Аԥсны аминистрцәа реилазаара аиҳабы Владимир Делба, Жәлар реизара аиҳабы Лаша Ашәба. Ааԥын алагоит ашәҭқәа рыла. Хәажәкыра 8 рзы ашәҭқәа баша ҳамҭам. Уи адунеи еиҳа иразны, иԥшӡаны, илашаны иҟазҵо аҳәса зегьы рахь абзиабареи апату қәҵареи ирдыргоуп. Аҳәынҭқарра Ахадара рыхьӡала Аԥсны инхо аҳәса аныҳәа аламҭалазы ашәҭ шьыҵәрақәа рзыршон. Хәажәкыра 8 рыҽны акциа иацҵан, аусмҩаԥгатәқәа хацыркын амшын аԥшаҳәаҿы. Иахьа шьыжьнаҵы ааԥынтәи амра ашәахәақәа реиԥш аҳәса ргәарҽанӡамкәа ироуаз ашәҭшьыҵәрақәа рыгәқәа дырԥхон. Ҳгәы иаахәеит иааины аӡӷабцәа ашәҭқәа ахьҳарҭаз. Аныҳәа аҳаҭыр азы аҳәынҭқарра Ахадара ирыӡбеит даҽазныкгьы ҳуаажәлар рыбжьара аԥҳәызба шаҟа пату лықәу абас еиԥш аарԥшра. Аҳәынҭқарра Ахада Бадра Гәынба аинициатива ааирԥшит хәажәкыра 8 рзы аҭыԥантәи аҳәсақәеи асасцәеи ргәалаҟазаара ашьҭыхразы ашәҭшьыҵәрақәа рыҭара. Нам очень приятно. Всех поздравляем женщин с праздником, с 8 марта. Нас всех. Президенту огромная благодарность за такое внимание для своих жителей. Ваш президент настоящий мужчина. Решил в праздник позаботиться о женщинах и вспомнить, и рассказать гостям города о великих женщинах Абхазии. Это достойно комплимента. Хвалю вашего президента. Зынӡа 5000 иреиҳаны атиулипанқәа ршеит амш иалагӡаны. Аволонтиорцәа рхаҭа агәахәара ду рнаҭон рнапы ианырҵаз аус. Абри ашәҭқәа иахьа аҩызцәа ҳаизеит, ашәҭқәа ҳарҭоит, ашәҭқәа раҳҭоит аҭыԥҳацәа иҳаҩсуа, иаҳбо, даҽазныкгьы ҳарҭахуп, ирыдаҳныҳәалоит ари амш. Акциа мҩаԥысуан амчыбжь зегьы иалагӡаны, ашәҭқәа ршон еиуеиԥшым алокациақәа рҿы. Иара убас аҳәынҭавтоинспекциа аусзуҩцәа аԥсҟы зқәу аҳәса ирыдырныҳәалон март 8. Акциа аҳәаақәа ирҭагӡаны Сергеи Багаԥшь ихьӡ зху ашҭаҿы иаартын Аԥсны аҳәсақәа захьӡу афотоцәыргақәҵа. Аекспозициаҿы иаарԥшуп ҳтәыла аҭоурых аҿы зышьҭамҭа нзыжьыз аҳәса. Есышықәса урҭ рхыԥхьаӡара иацлоит. Сынтәа акәзар, ахәаԥшцәа ирбар рылшон 36 фотоҭыхымҭа. Ацәыргақәҵа ҟарҵоит Аҟәа ақалақь Ахадара аҿареи аспорти русқәа рзы аусбарҭа. Араҟа ацәыргақәҵаҿы иаарԥшуп аҳәса зҽаԥсазтәыз, Аԥсны анҭыҵгьы зҽаԥсазтәыз аԥсуа аҳәса роуп. Араҟа ацәыргақәҵаҿы иаарԥшуп 36 портрет, ари амш иаҳа инарҵауланы, инарҭбааны иаҳа ирдырыр аԥсуа аҳәса зеиԥшроу, еиуеиԥшым иҟарҵаз аҭҵаарадырра анаукаҿы, иара убас атеатр аҟны, акино, ашәаҳәараҿы, иара аԥшӡараҿгьы. Араҵәҟьа ацәыргақәҵаҿы иаҳбо аҳәсақәа Аԥсны адагьы, Аԥсны нҭыҵ еицырдыруа аԥсуа аҳәсақәа роуп. Иҟоуп, нас, исзымдырқәоз урҭ рҟынтәи, аха еиҳарак зегьы иҳаҳахьоу еицырдыруа аԥсуа аҳәсақәа роуп. Иахьатәи амш аҳәса ирызкызра ирыдысныҳәалоит зегьы, аҳәса абас еиԥш иахьа амш шыбзиоу еиԥш рыԥсҭазаара бзиа, агәырӷьара рыцзаат еснагь. Ҳҭоурых ҳагәылаԥшуазар, аԥҳәыс ахаангьы ҳуаажәлар аҿы аҭыԥ ҷыда аанылкылон, лажәа акраҵанакуан. Ан, анду, аиҳәшьа, аҭаца, уи зегь лара лоуп. Зажәа ҟәандақәа изылаԥшхааи, иахьа хәыҷи-дуи иззыԥшу. Может, ты в них заметишь, что там сердце моё. Пламя душу сжигает красно-ярким огнём. Аԥсҭазаара аԥшшәы ахаҵаразы иаҭаху маҷӡакоуп, азҿлымҳара аарԥшра. Ажәа ҟәандақәа зцу шәҭыцкгьы иалнаршоит ауаҩы идунеихәаԥшышьа аԥсахра. Сима Аргәынԥҳа, Данил Ҳанагәа, ҷыдала амчыбжь азы. Иҳаҩсыз амчыбжь еиднакылеит хырхарҭала еиуеиԥшым ажәабжьқәа. Ирацәан иаҳхысыз амшқәа рзы имҩаԥысуаз ахҭысқәа. Уажәы иааркьаҿны ишәгәалаҳаршәоит дара. Анаҩс ҳарзыхынҳәуеит егьырҭ ҳтема хадақәа. Ҳтәылаҿы амчыбжь аҩныҵҟа зегь раасҭа азҿлымҳара змаз хҭыс хаданы иҟалеит аԥырҩы дызҭам ахархәагақәа ржәылара. Уи аҭагылазаашьа инамаданы Аԥсны Ахада Бадра Гәынба имҩаԥигеит изаамҭанытәым ашәарҭадаратә хеилак аилатәара. Аԥсны Ахада амчратә структурақәа адҵа риҭеит ас еиԥш иҟоу ахҭысқәа раан ҷыдала агәҽанызаара аадырԥшларц. Хәажәкырамза 4 рзы ажәҩан ихалаз аԥырҩы дызҭам ахархәагақәа рхыԥхьаӡара 30 инарзынаԥшуан. Ари аҭагылазаашьа ахҳәаа азыҟарҵеит Аԥсны атәылахьчара аминистрраҿы. Уаҟа иазгәарҭеит ахархәагақәа зегьы ҳаиртә мчрақәа рыла ишҭархаз. Аԥснытәи архәҭақәа рнаҩсангьы аоперациа иалахәын Урыстәыла атәылахьчара аминистрра аҳауахьчаратә архәҭақәа рхаҭарнакцәагьы. Иалкаау арыцхәқәа ҳарзааҭгыло, шықәсык аԥхьа хәажәкырамза 2 рзы Аԥсны имҩаԥысит аҳәынҭқарра ахада иалхрақәа. Урҭ рҿы аиааира игеит Бадра Гәынба. Ахада ҿыц официалла имаҵура данахагыла ашьҭахь, мшаԥымзазы Аҟәеи Москвеи реизыҟазаашьақәа даҽа ҩаӡарак аархәеит. Аҟәатәи жәларбжьаратәи ҳаиртә баӷәаза аусура иалагеит. Аԥсны иаҭаауа атуристцәа рхыԥхьаӡара 20% рҿынӡа иацлеит. Иара убас ареспубликаҿы афымца лашара ҭышәынтәалеит Урыстәыла иҟанаҵаз ацхыраара иабзоураны. Аҭоурыхтә рыцхәқәа ҳарзааҭгыло. Хәажәкырамза 4 ҳҳәынҭқарразы акрызҵазкуа ҭоурыхтә рыцхәуп. 2010 шықәса хәажәкыра 4 рзы иԥсҭазаара далҵит Аԥсны раԥхьатәи ахада ҳаамҭазтәи аԥсуа ҳәынҭқарра ашьаҭаркҩы Владислав Арӡынба. Иара убас хәажәкыра 4 рзы диит аҳәынҭқарра аҩбатәи ахада, Аԥсны ахьыԥшымра азаагара зыхьӡ адҳәалоу Сергеи Багаԥшь. Арҭ арыцхәқәа инарымаданы Аԥсны анапхгареи аиҳабыреи, ауаажәлар рхаҭарнакцәеи, ашкол хәыҷқәеи, ақыҭақәеи Ешыреи Џьгьардеи ирҭааит Арӡынбеи Багаԥшьи ргәалашәара аҿаԥхьа ихырхәаразы. Хәажәкыра 4 рзы иара убас 105 шықәса ҵит Аԥсны асовет мчра анышьақәгыла аахижьҭеи. Уи иалыршахеит аԥсуа большевикцәеи ақырҭуа меньшевикцәеи ԥшьышықәсатәи реиҿагылара ашьҭахь. Усҟантәи аамҭазы ареволиуциа ԥхьагылаҩцәас иаман Нестор Лакобеи Ефрем Ешбеи. Хәажәкырамза 4 Аԥсны иаԥҵан ареволиуциатә хеилак. Уи Аԥсны иахьыԥшым Асовет Социалисттә Республиканы ирланаҳәеит. Уажәы ҳаиасуеит иалаҳкааз ҳтема хадақәа рахь. Аԥсны аекономикатә ҿиараҿы ақыҭанхамҩа иааннакыло аҭыԥ хадеи, насгьы ақыҭақәеи ақыҭанхаҩцәеи ган рацәала ацхыраара рыҭареи хымԥадатәиуп Аԥсны аҳәынҭқарра анапхгара рзы. 2026 шықәсазы ақыҭанхамҩа аҿиаразы апрограмма шьақәырӷәӷәоуп. Уи иазоужьуп миллиардбжак аԥара. Ари аԥара аҟынтәи 232 миллион мааҭ апроектқәа рынагӡара агрантқәа ирзынашьҭхоит. 35 миллион мааҭ асубсидиақәа. Инарҭбаан Аԥсны ақыҭанхамҩа аминистр Беслан Џьапуа иҿцәажәараҿы. Ақыҭанхамҩа апрограмма, уи иазоужьуп миллиардбжак аԥара. Иабацо урҭ, нас, иарбан хырхарҭақәоу иахьышәышьҭуа, нас, убри хәыҷык шәазааҭгылар ҳҭахын. Сынтәа абри аҟара изеиҳахаз ақыҭанхамҩа аҿиара абиуџьет аҟынтәи иазоужьу аԥара, нас, Аԥсны Ахада иҟаиҵаз алаҳәара, нас, ақыҭанхара аҿиара 250 миллион аԥара ҳахьаҳәаз, нас ҳапрограммақәа рыла ҩынтә еиҳаны миллиардбжак аԥара ақыҭанхамҩа иахәҭоуп, иаҭатәуп, ацхыраара рыҭатәуп ҳәа иҟаиҵаз аҟынтәи ауп ишаауа. Ҳара убри анаҩсан апрограмма апарламент ахь инаҳашьҭит, аминистрцәа реизаларахь убри аҟынтә ишьақәырӷәӷәоуп. Нас ақыҭеи, ақыҭаҟны инхо абзазареи ақыҭанхамҩеи ари, нас, иаку усуп аҟынтәи, нас абри ҳара иҳадаҳкылеит, ақыҭанхамҩагьы ақыҭагьы зегьы абри аҿиара ашықәс иатәхоит ҳәа. Убри аҟынтәи апрограмма, нас, даараӡа аус адулара аҭахуп, аресурсқәа рацәаны иаҭахуп иара аус адызулара азыҳәан. Даараӡа амҽхак арҭбааит апрограмма ҳаԥсуа қыҭақәа рҟны, аԥсуа қыҭа ахьӡми, Аԥсны ақыҭақәа рҟны. Избанзар, ақыҭақәа инхоз ауаа аибашьра ашьҭахь даараӡа еидгыланы аусура иалаган. Абри ҳа ҳаибашьра ашьҭахь, 22 шықәса рышьҭахь, ачаигьы ҿырхуан, аҭаҭынгьы ҟарҵон, аха абри иҟаз аполитикатә усқәеи мзызқәеи рхырҟьаны, аблокада иҳамаз аҳәаа ахьыркыз абарҭ зегь хырҟьаны, ҩышықәса, хышықәса, ԥшьышықәса аус руны акгьы анырмоу, зегь ҭыгә-ҭыжьны иҟалеит, ҳчаигьы убри азыҳәан ибжьаӡит, ҳҭаҭын ҟазҵозгьы бжьаӡит, ажәакала, абарҭ акультурақәа ахьиасыз, афырхәшатә аазрыхуаз зегьы, абарҭ уажә иахьа урҭ акультурақәа ахархәарахь иааган ашьақәыргыла даараӡа ирацәаӡаны аԥара зҭаху усуп, миллиардла аԥарақәа зҭаху усуп. Убри аҟынтәи Аԥсны аҳәынҭқарра иалшо абиуџьет аҟынтәи абарҭ анхацәа рнапы зларку, дара иалырхуа ахырхарҭа, дара ирыхәо, еиҳа еиӷьу ҳәа ирбо, убри аҟны ацхыраара раҳҭоит, ҳрыдгылоит. Ицәгьамкәа аусқәа цоит, уи агхақәа ахьыҟам ыҟаӡам, избанзар ҳара уажәы апрограмма ҳадаҳкылаанӡа ақыҭанхамҩа аминистр аспециалистцәа иахьа уажәраанӡагь араионқәа ирылоуп, аҭҵаара ҳаҿуп абри апрограмма аус шауа. Иара иҟаҳҵаз ацхыраара шаҟа пату ақәҵаны иадҳәало, рхы ишадырхәо. Ну, маҷк иахьҭыгәыжьқәоу ыҟоуп, нас уи иҟоуп иара изызку абри амаругақәа иаҭахқәаз егьыз ҳара тендерла иааҳгақәо, нас иаахәан, азакәан ишаҳәо ала. Убри маҷк иахьҳаҵаркыз ыҟоуп, еиуеиԥшым амзызқәа рыла зыхә ҳшәахьоу, аҳәынҭқарра зыхә ҳшәаз иаагам иҵегь ыҟоуп, нас ауаа ирыҭам. Абри зегь иҵегь шьҭа, нас ақьаадқәа еизганы, ԥсыхәа ахьамам, иахьахәҭоу, нас, аусбарҭақәа рахь иҳашьҭуеит, нас, избанзар, абиуџьет аҟынтәи аԥара ауаҩы иоуны ишакәым, нас, азныҟәара ииашаӡам, аԥара иргьежьроуп абиуџьет ахь. Агьырахь анхацәа, нас, ироуз даараӡа ибзиан иаҳбеит, даараӡа угәы зшьҭызхыша апроектқәа рацәоуп, абаҳчақәа ахьаҟарҵаз еиҳарак дара рхатә џьабаала иаҭарҳаит, рхатә џьабаала абри аӡын иахьыхҵәатәыз ихырҩеит, аандақәа ркит, ажәакала, ргәацԥыҳәан аус руеит даараӡа, ҳаргьы нас ҳџьабаа ахьмыӡуа ҳаигәырӷьоит. Абри 500 миллион, абри сынтәагьы иазоужьу абарҭ 500 миллион аҟынтәи 222 миллион абарҭ апроектқәа ирызкхоит, нас, ақыҭақәа аҟынтәи иаауа. Сара абри исҳәар сҭахуп, нас абжьы заҳауа рҟынтәи ҳара ҳрыҳәеит, уажәы мызкқәак раԥхьа апроектқәа адкылара аанышәкыл, нас аагара аанышәкыл, макьана аус рыдаҳулароуп иааины иҟоу. Избанзар, ҳара уи апрограмма нкылеит акәӡам иаахьӡу. Аха уи, нас, ақьаадқәа анеиқәиршәо, апроект анаҟаиҵо, абизнес-план анаҟаиҵо, иџьабаа ибоит, усҳәарҭак аанеироуп, егьироуп, убри аҟынтәи сынтәа излымҵуа аус азыҳәан, аџьабаа имбара азыҳәан иаанышәкыл ҳәа раҳҳәеит. Аха макьана ишааргац иааргоит, аусбарҭақәа ахьнарго ирыдыркылаӡом, араионқәа ирыдыркылаӡом азыҳәан ишиашоу убра ҳа ҳҟны иааргоит. Ҳара нас аранӡа ианааргалак иргьежьны иаҳзышьҭӡом, егьашьахә ахь ишцо раҳәан, абра аизгара ҳаҿуп, даараӡа акыр абра 500 миллион акәӡам, 600, 700 миллион инеиҳаны аԥара азоужьра зҭаху апроектқәа ҳадаҳкылахьеит, урҭ зегьы аус рыдулатәуп. Зегьы араионқәа аҟны еиҭах инеинган, агруппақәа рыла ишаны, нас иақәнагои, иақәнамгои, аԥхьа ииасуа зегь роуп аус рыдулатәуп. Даараӡа аус ду шьҭоуп ақыҭанхамҩа аминистр аҟны, ҳара убри инақәыршәан. Ара, нас, аилибакаара ҳауеит ҳминистр аҟны, ақыҭақәа рахь аныҟәара злымшо ауаа, быжьҩык ааҩык ауаа, нас, арзаҳал рҩит, тәанчарахь ицарц, убри аҟынтәи аконкурс ҟаҳҵан, аҿар рыдкылара ҳаҿуп, маҷк аԥышәа змоу, иара абри аҵара змоу, абри атәы здыруа. Убри аҟынтәи, абыржәы, егьи амчыбжь азыҳәан ишьақәҳарӷәӷәоит ҳара ҳштатгьы, абри иҳамаз афонд ҳҭымҵӡакәа. Агруппақәа рацәаны иҟалоит, абарҭ агруппақәа ҳақәгәыӷуеит, ҩнаҭацыԥхьаӡа абри арзаҳал алаҵаз зегьы рҟны инеип ҳәа. Ахылаԥшра арҭоит, иара ахылаԥшра акәӡам, ҩнаҭацыԥхьаӡа инеиуеит арзаҳал алазҵаз, убра аҩнаҟны инеины игәарҭоит, абри ианырҵази еиқәшәои, абри шаҟа иазгәаҭо абри апроект иақәшәартә еиԥш. Анаҩсан, нас, егьи ашықәс ахь ииасуама, ишыҟоу иара иӡбоит, уи иалахәхоит ақыҭа аиҳабацәа, иалахәхоит араион аспециалистцәа, абри ҳхала мацара акәӡам, ажәакала, ус ӷәӷәа ишьҭоу ҳаԥхьа, абри апроектқәа рҟынтәи аилыргара, сынтәа иҟало, ҳаԥхьахь ицо, иарбан хырхарҭоу, иарбан қыҭоу иахьнеиуа, избанзар, иҟоуп ақыҭақәа ирацәаӡаны иалазҵаз, иҟоуп ақыҭақәа макьана ахархәарахьгьы имнеиц. Урҭ рҟынгьы ҳамнеир ауӡом, араионқәа усгьы зегьы аднакылароуп. Абарҭ ҩызцәа аусқәа ҳаԥхьа ишьҭоуп, ахырхарҭас иҟақәоу убри роуп, абра ҿыц иалагало абри апрограмма аҟны субсидиа ҳәа иалаҳгалеит, 32 миллион аԥара. Абри иаанаго убри ауп, субсидиа ззыҳәо 50, 60, 80% рҟынӡа абри аҳәынҭқарра ацхыраарада, наплакы ԥызҵо ауаҩы, анхаҩы, наплакы змоу, дара еидгыланы иҟазҵо роума, иаҳҳәап, адгьыл ахархәара змам, ирыцқьаны, еихкааны, нас абаҳча ԥызҵо, ма техника, абри ақыҭанхамҩа иаҭаху техника бзиак аазго, ма наплакык аԥызҵо дара ртәала, абри заанаҵ адырра ҳарҭар абри шаҟарҵо. Ианыҟарҵалак ашьҭахь, акомиссиа ахәаԥшны аԥара иахнырҵаз, абри исҳәаз апроцентқәа рҟынӡа аҳәынҭқарра иазыргьежьыртә еиԥш, абри субсидиа ҳасабаланы иҟалоит. Убри азыҳәан 22 миллион наушьҭуп, анаҩсан 100 миллионк рыхә ҳара ԥсыхәа ҳамаӡам иааҳамгар, атехника, ақыҭа иаҭаху атехника сызҿу, ари атехника хәыҷы акәӡам, нас анхацәа ираҳҭаз, абри ҳара иҳамоу атрактортә станциақәа ирҿыцтәуп иҟоу атехника, нас 18 шықәса ааижьҭеи атехника рҿыцӡам, ҳара ҳамчала иааҳхәароуп, нас атракторқәа, амаругақәа, нас алаҵагақәа, аҭагалагақәа, абарҭ рҩызцәа абра 100 миллионк аԥара рбоуп. Анаҩсан, абри асубсидиа анаҩсангьы еиҭах иарбоуп абри Аԥсны Ахада иҟаиҵаз, нас адҵа, иҳаиҭаз адҵа иарбаны апрограмма аҟынтәи миллионк аԥара ақыҭақәа зегьы-зегьы абри дара ирыхәоит ҳәа иахьа иахьрыԥхьаӡо, рхала ирыԥхьаӡаны, дара реизаратә, ақыҭа еизара еиҵбаны иаарго аҟынтәи абри аԥарақәа, убри апрограмма аҟынтә ицоит, уи иҟанаҵоит, 110 қыҭа ыҟоуп Аԥсны, 110 миллион аԥара дара иҟарҵо аизаҳала, нас арзаҳалала убрахь ииаҳгартә иҟалоит, убригь ҳара ахылаԥшра ҳҭароуп. Егьырҭ, нас, иара абас ахәшәқәа аагатәуп, абри ачымазара, аԥшәма-ԥыџьаԥ ачымазара, ақыҭанхамҩа анхы иадырхәо ахәшәқәа, нас иҳамазароуп резерв ҳасабала, иара акы иахәҭоу анымҩаԥаҳго изыҳәангьы уажә макьана азыҳәан, ҳара ҵыԥх иааҳхәаз, ацхыраара иҳарҭаз зегьы сынтәа иҳазхартә иҟоуп, нас, ахәшәқәа. Аха зегь дароуп, иара, нас, иҟазароуп убри иахәҭоу ахәшә. Убыс абарҭ ахырхарҭақәа иҟақәаз роуп. Агьырахь ҳара ахырхарҭа ҳамԥсахӡеит, абаҳчақәа, еиҳараӡак абри аԥышәа иҳанаҭаз абаҳчақәа зыԥҵара иаҳа аекономика иаҳа еиӷьуп ақыҭа аҟны, ауаагьы иаҳа ргәацԥыҳәан напы адыркылоит, избанзар уи ҩышықәса, хышықәса изыԥшыроуп, нас, иахнырҵаз аҽаҩра роуртә еиԥш ирԥылогьы, аха убригьы изхиоуп, избанзар ақыҭауаа ирдыруеит иахьа амандарина ахьаҟало, амандарина ҟаиҵоит, егьырҭ даҽа хкык ашәыр ахьаҟало уи ҽак ҟаиҵоит, ҳаԥхьа ҩышықәса, хышықәса рыла, нас, ԥарақәак шаҭнихуа, иҭаацәаратә биуџьет шханарҭәаауа идыруеит азыҳәан, нас, иамоуп адгылара. Иара убас анаплакқәа хәыҷқәа, анаплак хәыҷқәа азгәаҭара аҭаацәарақәа рҟын абри ҳара ҳаҟын, нас, Аԥсны иҟоу акультурақәа ибжьысуа, ирзымҭиуа, абра аус адыруартә еиԥш, ажьырӡы ҟарҵоит, нас еиуеиԥшым ақалмышьқәа ҟарҵоит, ашәырқәа ирылхны егьин, даараӡа абри аԥхын аԥсшьацәа аныҟоу, даараӡа ибзианы аҭира зыҭира мариоуп, убырҭ зегь ҟазҵо анаплакқәа убригьы адгылара ҳҭоит, анаҩсан арахә зааӡо, еиҳараӡак, нас абри аԥсаса рымҳәо, аԥсасагьы шьамаҟагьы еидкылан, ҳара уажәы арахә иду, нас кара исҳәаз ишьҭоу, ажәқәа ма ацәқәа ҳахәаӡом, избанзар маҷк апроблемақәа амоуп урҭ раахәара аҳәаа нҭыҵынтәи. Аха уажәы аџьмақәа ԥызҵарц зызҭаху изыҳәан азин ҳамоуп ацхыраара иаҳҭарц, аџьмаҭра ҟаиҵом, иара аџьмақәа аахәан иааганы ацхыраара иоурц, ари рнапы алазкуагьы ҳәа убырҭ азин ҳамоуп, убри аганахьгьы арахә ааӡара ҳрыцхраауеит. Ааи, уи еилкаауп, иара нас уи дара хаҭала ақыҭанхацәа шәрыцхраауеит. Агьыс иааидкылан иара иҳәынҭқарратәу абас зауадк, егьи аԥҵара аус акыр шәгәы иҭоума, акыр шәнапы алакума аус? Ашықәс анҵәамҭа азыҳәан Урыстәыла ақыҭанхамҩа аминистр даҟан, нас уи лара усуратә визитла акәын дшаҟаз, ҳара ҳаиԥылара аҟан иазгәаҳҭеит, иарбан хырхарҭоу, нас, Урыстәылатәи ақыҭанхамҩа ацхыраара ахьарҭо ҳқыҭанхамҩа аҿиара азыҳәан. Уи иазгәаҳҭеит усҟан абри Дара ишырдыруа еиԥш, абри альготтә кредитқәа ыҟоуп, ақыҭанхамҩа иадҳәаланы азауадқәа ахьаадыртуа, уажәы Гәылрыԥшь ишдыргылаз еиԥш, Лабра ақыҭан ишдыргылаз еиԥш, абри шьҭа иаадыртыраны иҟоуп, иаарласны ахшхырҵәы ҟазҵо азауад уи, нас аҭыԥантәи апродукциала макьана аус ауӡом, аха зегь дароуп уи, апроизводство ҳрымҳәо, нас анаплакы ду, Аԥсны иҭыҵуа апродукциа Аԥсны ирҭиртә еиԥш ҭагылазаашьа ҟанаҵоит аус зуа рзыҳәангьы ахаҭабзиара бзиахо. Убри аҟынтәи абарҭ ҩызцәа наплакқәа уи ари абанкқәа иҟарҵо акредит ала. Агьырахь апрограмма ҳара иазгәаҳҭаз уажәы, абри ҳаиԥылара аҟынтәи актәи ашьаҿақәа злаҟалаз, Урыстәыла анаплакқәа иҟоу абри арасеи, акакани, акаканлыхи зҭаху апродукциақәа азауадқәа рацәоуп, акондитертә зауадқәа, убырҭ зегьы-зегьы рзыҳәан иааргоит иаҭаху, сырьо ҳәа зышьҭоу иаҭаху, наҟ аҳәааныцәантәи, Ҭырқәтәылантәи, Китаинтәи, убри изы апрограмма рымоуп, убри изы адҵа рымоуп, нас Урыстәыла аиҳабыра аҟынтәи аҭыԥан иааҟарҵаларц, абри изы амҽхак аиурц, абарҭ азауадқәа дара рпродукциала еибырҭалартә. Нас ари иҟоуп асубтропикатә культурақәа, иаҳҳәап, араса, фисташка ҳәа изышьҭоу арасагьы, абарҭ уажәазыҳәан актәи апроект аҟны араса ааӡара Аԥсны. Абри анаплакқәа, нас уажә Краснодар ргәы иҭан дара адгьылқәа рхархәара, нас адгьылқәа Краснодартәи ҳаччашәроуп, уи ҳәарас иаҭахузеи, Аԥснытәи адгьылқәа раасҭа, аха иара аԥсабаратә климат ҳасабала Аԥсны иаҳа еизеиӷьуп, араса иаҳа ианалоит, иаҳа ахә маҷны иақәырӡны иааурыхыртә иҟоуп. Абри зегьы азгәаҭан, абарҭ ара данца ашьҭахь иааит гәыԥҩык аспециалистцәа, ҳадгьылқәа анализқәа ргеит, нас иахәҭоу, ишышьақәгылоу, иарбан раионқәа иаҳа ихьахәу, наҩсан, нас абра ҳара ҳҳәынҭқарра, ҳауаажәлар рхы иархәан, абарҭ араса плантациақәа ԥырҵарц. Иахьынӡаҟоу уи аԥхьаӡа 500 гектар, нас 1000 гектар, абри Урыстәылатәи анаплакқәа ирызхаша апродукциа абра иааҳлыхларц. Уи зегьы ҳауаажәлар рзоуп иҟазҵо, ҳажәлар иаадрыхлоит, нас аԥара азоужьхоит наҟынтәи, нас убри аҟынтәи ари инвестициатә программа ҳасабала ицоит, аинвесторцәа иҟарҵо цхыраарала. Уи, нас, Урыстәыла иаҿу роуп, еиҳараӡак аԥышәа бзиа змоу. Абыржәы, нас, иаарласны иаауеит, анализқәа иахьахәақәоу, иахьахәҭоу араионқәа алхын, анаҩсан адгьылқәа арендала иганы, абарҭ араса аарыхра иалагарц. Абри, нас, ҳауаажәларгьы уа иқәынхо рнапы алакхоит арҭ аусқәа. Абарҭ ҩызцәа проектқәа ҳаԥхьаҟа ишьҭоуп, нас уи глобал иаҳа амасштабқәа змоу, иаҳа идуқәоу проектқәа ҳаԥхьаӡоит. Уи иаҳа, хымԥада, Аԥсны ақыҭанхамҩа аҿиара иаҳа иазааигәоуп. Ари ҳара ҳапрограмма уалацәажәозар, абри 500 миллион, 200 миллион, 100 миллионк иааз, ари ақыҭанхамҩа, главное, нас иааидкыланы аҿиара азыҳәан, нас имаҷуп имҩаԥнаго аус, аха ҳара иҳауеит аимадара ақыҭауааи ҳареи. Ҳара иҳауеит уахьынтәи, нас, аимадара Аԥсны аҳәынҭқаррахь. Арҭ шықәсқәак раԥхьа агәра зцәыӡхьазгьы абри аҳәынҭқарра аҟынтәи ақыҭа ацхыраара иоуп ҳәа, зегьы абри уажәы ишаауала, ацхыраара шырҭаху ала, арзаҳалқәа иаларҵало иаҳбеит, нас ауаа аус зуа ақыҭа аҟны иҟоуп, игьежьуа ыҟоуп, адгьыл аҟны аус адырлоратә ишҟаларц, аиеи, ақыҭа, сара, ҳара мап ацәаҳкӡом, ақалақь аҟны дынхозаргьы, иқыҭа аҟны иҩнра аҟны абаҳчак азыԥҵаны, усурҭак ҟаиҵозар, даараӡа ибзиоу усуп ҳәа ҳаԥхьаӡоуп, ҳадгылоуп, цхыраара раҳҭоит. Убри аҟынтәи абри ҳаимадара иаҳа иадкылоуп, иаҳа абри, нас, ақыҭа усқәа аҟны ус иаразнак улаԥш иҵамшәозаргьы, иааидкыланы иуҳәозар, даараӡа аус бзиа ҟанаҵоит ари апрограмма, нас, аҳәынҭқарратә политика аҟны ақыҭанхамҩа азыҳәан. Зус ҭакԥхықәрала иазнеиуа анаплакыҩцәа аҳәынҭқарра адгылара рынаҭоит. Ҳазҭагылоу аамҭазы аҩны иҟоу аҳәса рҽазыршәоит анаплак хәыҷқәа раԥшьгара. Дара идырҵабыргуеит аҩныԥҳәысгьы адгылара лоур лхатә ус аиҿкаара шлылшо. Март 8 рзы урҭ рыӡбахә аҳәара акраҵанакуеит. Ҳҭыхратә гәыԥ лҭааит Диана Габниаԥҳа. Урҭ еилыркаауан лара аҩнуси анаплак уси реилагӡара шлылшо. Ашҭа уанааҭалалак, аԥхынра азшәа ашәырқәа рыфҩы хаақәа уаҳауеит, уи зхылҵуа ацех аҟны идырҩо ашәырқәа роуп. Уа иҟарҵоит асыӡбал, ашәырӡқәа, ашәырқаламышьқәа уҳәа, зынӡа 15-к рҟынӡа аалыҵ. Ари абгаӡыр, ари абҳәаа, ари амандарин сок, ара шьақар иамоу зынӡаск имаҷуп. Ари афеихәа, ари ажь, излаҳхәо еиҳараӡак аԥсуа ажьоуп. Изабелла ҳәа изышьҭоуп. Ари асызбала аеҵәеи аҟаԥшьи, ииасыз аԥхын аеҵәа еиҳараӡак ҳа ҳхатәы ҳаркит, аԥсуа нхаҩцәа ихәшәаны иаҳзааргон, ҳара иршны иҳаркуан асызбал. Ари ҳаршоит, атомат иалхуп, атомат, апарапыл, аҵыбра, араҳана, аџьыш. Ари аџьыка аеҵәоуп, аџьыка аеҵәа сынтәа излыху рызегьы ҳара ҳхатәы парпылоуп, ииасыз ашықәсан еиҭаҳаит 25 000 шьапы апарпыл. Иҿаҳхит, аеҵәа зегь ҳа ҳтәы иалхуп, аҟаԥшьгьы иахьа уажәраанӡа ҳа ҳтәоуп макьана излаҳхуа апарпыл. Ари ашәырқалмышьоуп, афихәа иалхуп, иршуп. Аригьы еиҳаны ихәыҷны иаҳҵеит абанка хәыҷқәа афихәа, абҳәа, ари абҳәагьы ҳа иаҳтәуп. Хәышықәса, фышықәсаны иреиҳаны абаҳча ашәырқәа аиҭаҳара ҳаҿуп, шьҭа иахьеиҭаҳаугьы аҭыԥ ҳамам. Уахьлыхәаԥшуа зынӡа дқәыԥшуп, ҩыџьа ахәыҷқәа дрануп. Лакәараа дырҭацоуп абараа шықәса инареиҳаны. Рыҩны, ргәара зегь рыла уреигәырӷьартә иҟоуп. Рыдгьыл шьашә ирнаҭо ашәыри ауҭраҭыхи хаҳарала лхы иалырхәоит Диана. 2019 шықәса азыҳәан салагеит. Уи ашықәс азыҳәан ҳара ҳазҭагылаз жәытәнатәи COVID-19 ҳәа иҟаз, уи абзоурала салагеит. Уи аԥхьа сара аус зуан аԥсшьарҭаҿы, Самшитовая роща ҳәа иҟоу менеджерс сыҟан. Аха ари аҩыза ачымазаҩ иандәықәла, акарантин ҳақәшәеит ҳазегьы, нас усурада ҳаанхеит. Аҭаацәа рацәа са срылоуп, ҩыџьа ахәыҷқәа срануп. Уи аамҭа азыҳәан ахәыҷы лакәын, аӡә лакәын исымаз. Аха иҟалеит ус аҭагылазаашьа, сан лаҳәшьа лҿы лдәқьанаҿы аусура салагеит. Избанзар, уи аамҭа азыҳәан адәқьанқәа ракәын аус зуаз, еиҳараӡак егьырахь аусура ааӡамызт. Убри абзоурала салагеит аџьыка хра. Лалоуп исазҳәо, иара сан лаҳәшьа лоуп, аџьыка хра балага, сыдәқьанаҿы иқәгылаз ауат бџьыка лҳәеит. Убас, убас хәыҷы-хәыҷла салагеит, аџьыка исхәыз, иахьақәҳаргылаз адәқьанаҿы иахьӡаҳтәит Тата лџьыка. Хәыҷы-хәыҷла, хәыҷы-хәыҷла иҟалеит ус аамҭа, ауаа ҩналоит, абра Тата лџьыка рҭиуеит, иҳашәҭ, ихау ҳшәырбы. Убас, убас иҭныху шьҭахьтәи ихҭынҵо, ихҭынҵо, иахьа уажәраанӡа аранӡа сааит. Ашәыри ауҭраҭыхи аныҟало ауп рус иаҳа ианеилашуа. Уажәазы ихҩаны игылоу абанкақәа иақәнаго аетапқәа зегьы ирхыжьны, адәқьанқәа рахь адәықәҵара иаздырхиоит. Диана дхәыҷы аахыс Тата ҳәа ларҳәоит, лаалыҵ ахьӡгьы ахәыцра аҭахымхеит. Уи абренд аахәаҩцәа игәарҭахьеит, адәқьанқәа рзгьы иҿазҵогьы маҷым. Ҵыԥх ҩ-складк шьҭысхит, стовар рызегьы хаз-хазы иҟоуп, шьҭа еиҿкааны изысҭаху. Исықәу рацәоуп, ааи, аус дызуло ауп, аха иара убасгьы иаҳҵаз маҷӡам. Иашоуп, Аԥсны унапы здукылаша цәгьалаҵәҟьа ирацәоуп, ирацәоуп иахьатәи аамҭа азыҳәан, ашәыргьы ҳамоуп, зегь ҳамоуп, аха аҵак ду амоуп иахуҭиуа аҭыԥ. Адәқьанқәа макьана ус ишьақәгылоуп, узланеиша хәыҷык адырра умазароуп, уназышьҭ хәыҷык ауаа уҵагылазароуп, иуцхраароуп. Са саналагоз даараӡа аҵак ду аман сан лаҳәшьа лыдәқьан. Уи усҟантәи аамҭазыҳәан идуун, усҟантәи аамҭазыҳәан ауаа ирдыруан. Шәачантәи иаауан уа акраархәоит ҳәа, убри алоуп, урысшәала уҳәозар, оборот. Оборот ахау адәқьанаҿы уақәшәазар, иҟауҵо ахаҭабзиара амазар, аџьыкеи ашәырӡеи усҟан ааи, зегьы еиқәшәоит. Аҿар иахьатәи аамҭазыҳәан Аԥсны акыр иалагылозар, рнапқәа рырышьҭыр ҟалаӡом. Аус адулар, иҟарҵо гәыкала иҟарҵар, зегь ҟалоит. Атуризм ахырхарҭала лусура ааныжьны лнапы алалкит лхатәы аалыҵ аҭыжьра, зныкгьы уи дахьымхәыцт. Лус есышықәса еихалҳауеит, еизлырҳауеит. Зус ҭакԥхықәрала гәцарак рыла иазнеиуа анаплакыҩцәа аҳәынҭқаррагьы адгылара рнаҭоит. Аҳәынҭқар сыцхраахьеит, ҩынтәгьы сыцхраахьеит, знык сҽаласырхәит аџьыка аганахьала, усҟан аџьыка акәын исххоз, даараӡа аиармара ицуз. Ҵыԥх сҽаласырхәит ашәырӡы, иара аминистр даҳҭан ара, еиҳараӡак ишәцәыцәгьа ҳәа данҳазҵаа, ашәырӡы злаҳаршо иара убас егьырҭгьы исҭахқәаз рызегьы сзааргеит, уи абзоуралоуп сынтәа еиҳараӡак ари аҟара иззеидыскыло атовар, даараӡа иҳахәеит. Диана лнапы злаку аус аҿы лҭаацәара зегьы лхаҵгылоит, аха уи аԥсы ахазҵо лара лоуп. Аалыҵ аҭыжьра иадҳәало ауснагӡатәқәа зегьы лнапы иҵылхуеит. Уусура уааигәа ианыҟоу уарманшәалоит, аха уи ахатә кәамаҵамақәагьы ацуп. Егьыманшәалоуп, егьыцәгьоуп, избанзар аҩны усурахеит. Аха сҽазхьыскӡо ҳәа саҿуп макьана излауоу ала, иара раԥхьа зысҳәаз еиԥшгьы, санхәа сыцхраауеит, сыхәыҷқәа еиҳараӡак лнапы иануп сара аус анызуа, аҩны, аҩныҵҟа, сыхәыҷқәа, аха ахәыҷқәа ан лыдагьы иауӡом, ахәыҷқәа ан лоуп илҭаху. Макьана ус ҳаиуеит. Нас даҽакала иҟалозар ҳбап, аха арҭ ахьынӡахәыҷу ан дырҭахуп. Сҽахьысхыз ҳәа саҿуп зегьы. Ацех аҿы еивҵарыԥх игылоуп хкы рацәала еилыԥхаауа абанкақәа, уахьынтәи акҿаҩрахьы дниасуеит Диана. Иахьа асасцәа лҭоуп. Ланхәа аилаџь луанаҵы ахәыҷқәа аишәархиараҿы илыцхраауеит. Насыԥ змоу ԥҳәызбоуп ҳәа лзуҳәаратәы дыҟоуп. Аҭаацәареи аусуреи реилагӡара лылшоит. Лнапы алакуп бзиа илбо, ихырҳагоу аус. Сима Аргәынԥҳа, Адам Рџьениа, ҷыдала «Амчыбжь» азы. Иахьазы ишәҳардырырц иаҳҭахыз абри ауп. Ажәабжь бзиақәа еибаҳҳәалааит есымша. Абзиараз, ҩаԥхьа ҳаиқәшәараҟынӡа.